Doqc duqv dien nzung yiem naaiv Ging-Sou cuotv daaih faan daaih mv baac maaih deix nitv deix, maaih deix leih go duqv dien. Mv benx gorngv Te^saa^lo^ni^gaa da'nyeic zaang 13 yiemc laaix, Baulo fiev mbuo wuov zuangx mienh oc. Beiv Tin-Hungh weic ginv mbuo daaih duqv njoux, zanc-zanc kaux ninh haih duqv ziangh. Baulo weic biux mengh Tin-Hungh zien kuv waac laaix, kaux wuonv jienv Tin-Hungh i bung oc heuc. Ei duqv weic ganh fiem-jeiv hanc, Saadaan nduov naaic meih haengh caqv oc jiuc. Benx ziangx weic Tin-Hungh ceng-nzengc nyei Tin-Hungh ziux gouv wuov cing-njienv oc youc. Yesu Giduc njang-laangc ziouc laaix gorx-youz zuangx cien sienx wuonv oc ninh. Te^saa^lo^ni^gaa wuov da'nyeic zaang da'yietv yiemc laaix, Giduc aengx daaih siou zunv oc mbuo. Oix siou weic mbuo mingh caux juangc zoih meih dungx hnyouv naaic huaang hnyouv lunc oc nzauh. Baulo weic biux mengh zunc mbuo zuangx Ziouv oix siou mbuo caux juangc oc yiem. Ninh Ko^lin^to weic 13 zaang da'yietv yiemc laaix, hnangv haaix hnamv mienh cingx kuv fiou. Hnamv mienh weic zingh en gauh jaaix jiex, gauh jaaix se jiem maah nyaanh dorngx maengc oc nyuonh. Yesu weic hnamv mienh dorngx ganh nyei maengc laaix, siev naaic ganh maengc laengz maiv njoux mienh oc. maanc. Taaih mienh weic zingh en weic ziex nyungc hnamv lauh, maaih hnamv zeiz korv-lienh nyienh duqv ganh. Hnamv naamh hnamv nyouh, hnamv yie ziex lauh, tongx nimc zeiz yie nyaangc cingx duqv en. Hnamv mienh hnamv muoz hnamv cien ceix lauh, maaih zeiz korv-lienh laanh tengx laanh. Hnamv cai weic hnamv doic ganh nyungc hnamv lauh, laanh zuqc oix laanh i bung heuc. Sieqv dorn houh saeng yaac maaih oix, laanh zuqc oix laanh cingx gapv o cien. Maaih cai maaih doic, oix cai doic, meih i zeiz maaih fiem oix nyeic o nyienh. Maaih cai weic maaih doic, maaih lamh hnamv lauh, maaih hnamv zeiz maaih fiem laanh oix laanh. Nyeic nyienh maaih hnamv maaih mouz leiz oix, kungx hnamv zeiz korv-lienh laanh tengx o laanh. Hnamv mienh hnamv muoz naaic, taaih mienh hnamv muoz laanh zuqc taaih laanh, laanh ginv o laanh. Hnamv mienh maaih ziex nyungc hnamv oc. Mbuo hnamv deic-bung mienh, hnamv mienh muoz, mbuo hnamv caux korv-lienh. Mbuo hnamv domh mienh, mbuo hnamv caux tongx nimc caux korv-lienh, mbuo hnamv mienh fu'jueiv zungv hnamv caux korv-lienh. Mbuo mv maaih oix. Se gorngv mbuo oix naaic hnamv i hmuangv, i hmuangv se hnamv aengx maaih oix, aengx maaih korv-lienh. Sieqv dorn houh saeng yaac maaih oix, maaih hnamv, maaih korv-lienh. Mv baac ga'hlen nyei mbuo hnamv caux korv-lienh caux taaih hnangv, mbuo mv maaih oix. Oix se dorngc aqv. Mbuo maaih auv maaih nqox mbuo aengx oix ga'hlen nyei mienh nor, mbuo se dorngc mi'aqv, zoux dorngc aqv. Mbuo naaiv oc baengh orn.